Tranquilo, profe. Dale. Tienes otra cámara. Ahí también la baja, a ver, esa. Atrás, atrás. Dale, cuadro, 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 cuadro. No, me tapa. Esta creo que es la mejor cámara. Vamos a cuadro, cuadro, ¿ok? Para ver ese movimiento. Mira, cómo cambia de dirección. Ahí hay mano. Mira. Yo también. En la mano. No ahí, le cae, porque la mano está separada del cuerpo. Obviamente que le cayó en la mano. Sí, el control es con la mano. Es con la mano. Invítalo. Edwin, te invito a un off review por una posible mano en atacante, ¿ok? Un looping. Esta nada más, porque esta es la mejor. La otra me tapan. Con tranquilidad, tranquilo. Hay que no hacer... Perfecto. Es en la palma, en la mano. Sí. Exacto. Mano izquierda, sí. Perfecto. Déjala correr. Déjala correr, déjala correr. Y él mismo define. Perfecto. Voy a cambiar mi decisión, voy con tiro libre por mano, de inmediatez y anulo el gol. Sí. Perfecto, Edwin. Tarjeta sin nada. Sin tarjeta, bien. Tú quédate.